I tū te whakataetae kapa haka a ngā kura tuarua o Te Ūpoko o Te Ika i te rā nei, kia kite ake ai ko wai o rātou ka whai wāhi atu ki te whakataetae o te motu a tērā tau. Hītaratara ana te kiri. E waru ngā kapa haka o Te Whanganui-ā-Tara me Ōtaki i whakataetae i te rangi nei kia kite ko wai o rātou ka haere ki te tātāwhāinga ā-motu ka tū ki Te Tai Tokerau. Kia pai ai te haere, kia rere pai ai. Um, Kia mōhio ai te iwi whānui ko wai mātou a Ngā Maioha o Te Rangikawea. Ki tā tā mātou kaiako me hūmārie tā mātou tū. Mā te katoa te mātakitaki mai i te hunga ririki, tae atu rā ki ngā kaitōrangapū. Ka hoki anō ki te kōrero, ko te whanaungatanga tētihi mea matua. Ina kare te whanaungatanga, ina kare ko te kotahi, Kāre koe ka oti i te mahi. Kore mātou kua parakatihi mō te wā roa, whā ngā wiki anake, um, and he tino kua tata te, te rōpū. Mārama ana te kitea i te ngākau nui o ngā kaihaka ki ngā mahi a Te Rēhia. I kore e taea te kupu te whakaari atu i tōku āhuatanga ki te tū ki te atamira. Ka pai ki au te te Māoritanga. I a Te Karere e pāho ake nei, kei te whakahaerehia te wāhanga tuku tohu. Anzac Pikia, Te Karere.